Kapitol Provincial na mensionar ang mga pangalan sa mga individual nga posible kuno magbinungguanay sa palabuton nga eleksyon and may ara sila sa ginaplano nga base pwede pa lang nila maistoryahan para hindi magbungguanay ang mga miyembro sa United Negros Alliance o kun UNEGA nga magapapili sa parang pwesto in the coming election mga kakson. Check tabi. Pero ang first question si Dre, confirm bala o kung hindi? Ano ang plano? Ano ba mga kakson ang motivation? Nga amo sining gagwa nga mga impormasyon. Of course, we're talking about those who are being mentioned. Ginmensionar ang pangalan nga posible magpapili. Take kayo may ginasiling nga may equity of the incumbent, no? Pero depende sa performance. Joining us sa aton nga pagpangalagad sining hapon is Moises Padilla, Vice Mayor Ayon Villaflor, Vice mayong hapon si Action John Diaz dari sa Action Radio Bacolod. May hapon, Action John, sa mga programa. Yes, Vice, mayong hapon, no? Kabalo ko, sako ka, kito nakitaan ko, lambot ko sa bukid to, kadtos balay nga daw nagtakilid to, aw? Okay, kung magapangayaw bulig sa atin na gubaang balay, sangat-ulan ulan. Okay, tingala ko man. Kaya sige ulan, Vice, sa Moises Padilla? Damol do ulan, sir. Pero wala pa man recorded so far ng mga pagbaha. Wala pa man gina, mga gamay ko ang mga subado, hindi pa man gina pa-autobiya. Okay. Pero Vice, nagtawag ko kay kahapon sa interview sang pila kakraw sa media with Cali City Mayor Baling Escalante. Na-mention na riya nga may possibility nga may duwa kuno ka UNEGA nga mga members nga magabungguan sa Moises Padilla. Your name was mentioned. Of course, you're Vice Mayor and there's a possibility kasi sila nga ambal ni Mayor Bading basi kuno mapapili ka Mayor dira sa may Moises Padilla. Pero gusto ko lang kuhanin mo nga part ay so far Vice, ano ang aton diri plano? Is it one confirmed or ano man ang sitwasyon subong? Subong ang sitwasyon niya, sir, sigil ang nag-ato ng servisyo. So, wala pa man kami naka-istoryan na ikitang madalong istorya sa among partido. So, mga istorya ginawa na nabugay na. Pero, para sa akon, kabalo naman ang tanan niya, nagwa na ko sa grupo ni Mayor. So, posible nga mga pumuluyo, duso mo sa atin muna ang dalaganan. So, para sa akin, ang sitwasyon naman sa Banwa, naglambot na sa hindi ang mga problema. Posible, tanaw na ito ang sitwasyon sila. Pero you are open, Vice, or willing man in kaso por kaso mag-intensify ang panawagan nga magpapili ka for that position? Willing, sir. So, na-respeto naman ng partido. So, alis na una, original makalangan yung nito mo. Ano magandang madisinan natin, una ko rin nga pabaloda ang mga partido. So meaning, sa subong Vice, you're open sa ano man ang mangin po sa possibility basta eleksyon na pagambalan? Yes, open yun, sir. Sige na tayo po na nag-servisyo. Wala po ang tailong. And isa to Vice, mention mo bago lamang, no? Irespetuhon mo, kakilalahon mo kung ano man ang madesisyonan sa partido. So, kahit siyempre, sir, ako, alis sa una, pagsugo ko sa politika, aran ako sa partido sa Unigaw. So, kung ano mga problema ang Unigaw na bulig man sa amon. So, kung ano amon mastoryahan, so, kung natanawagan si Mayor Bating sekretary namon sa Unigaw. So, amo pa na akong istorya sa igla kung ano magandang malamutan sa istorya. So, basta ang mamba ko lang kung ano magandang ako desisyon na una gandang partido ang mga bago. And for sure, no, ang desisyon mo na Vice is para man sa kaayuhan sa Banwa mismo. Yes, sir. Kaya siyempre, damo mong online pang atong servisyo sa Padilla. Hindi naman malipot na nagdambutan na kami di sa kinasuway sa ombudsman. Wala kita pondo subong. Kung natingwa man pa ng mga bulit pumuluyo, lagi man sa mga sponsor sa atin.
Gusto ko na Vice ga ano sang gamay lang gid para at least maintindihan basta taga Moises Padilla kay for sure ang nagagwa dati laban Vice nga basta sa iba na maghalin lain na ng pagplastar. Pero exactly saying Vice, ano subong ang situation? Dugay magsiling kita dugay kana nga nagwa sa partido o sa grupo ni Mayor Ella, tinuig na or this year or ano ang ginhalinan sa Vice? Nagbuka tuig, correct. Mga isa ka tuig na. Duwa na mga duwa na. Ang mga duwa na dugay na gid man gali pero still nagasigi ka lang niya act as vice mayor ka nagaserbisyo. Yes, sir. Ginataya niya kung serbisyo. At pakaiwan sa pumuluyo, kasuport na programa sa Banwa, ang mataya ko lang niya sa kanyang Banwa, sa personato ang kapasiti, nakatagmataya sa serbisyo ng Banwa. Vice, mention mong ombudsman case, may update kita dito, kamusta na ito subong ang gin-file nga kaso? As of now, nakasabat naman doon sila. Ako niya, gin-file ko ito tungkol sa taon ko bilang Jakto Plus. Siyempre, doon naman Jakto ang kubra nila sa ako niya pa ang kadasang unang pondo. So, makulatad ako na ng desisyon sa ombudsman sir. Pila ganing pondo ginahatag si mo Vice for this year? May mga ara nga nagbatangan piso, ara nga sa pondo sa fuel. May pondo man nga bilhin, pero ang mga basic services tan din naka-deliver kung gusto mo nang bilhin nga na pondo nga natagdato. Yan, no? Of course, bisan sino man guro masiling mga piso lang yung pondo nga ginahatag. Amo sinabla Vice? Yes sir. So, thank you good. Naman na nagani katawag sa akon mga media. Wala pa man gina silencer nga confirm gina. Pero na nga istorya, willing man ta. Pero i-plastar tayo sa anong kontakto. Vice, anong imong mensahe sa mga pumuluyo dala sa Moises Padilla, especially ang ginsiling mo kay ina nga nagaduso sa imo nga magpapili, kag nagahulat man isa kung ano mangin desisyon mo para sa palabuton, Vice? So, ako lang na mensahe sa Moises Padilla kung para magiging mga tabo ng asosasyon. So ako niya ang nagbo ko serbisyo na nga ito para sa inyo. Subong gani, ginagawa mo ito naman ha. So kung ano magiging makadesisyon ko, mayon ko gina ninyo nga suporta para kay mo ito ni para sa rangga pumuluyo sa Banwa sa Moises Padilla. Vice Mayor Ian Villaflor, Vice, thank you so much gid sa mo time ayong hapon dira sa imo. Thank you, Gil. Thank you, sir. Action Reports, Afternoon Edition. Balati do pareho na nagasiling ka nga anything is still possible, no? Pero wala pa gid sang final decision. Amo ginabasta mga politika kag politiko, no? Ang tinaga ba pero nagasiling nga hulaton ta kung naka-file na sang COC.